Matou faafeiloai atu i lenei itula o le taeao na liugalua i le paia o tatou aiga o le au tusitala. Faafetai, malo le soifua, malo le pale, malo le galulue. Ia viia le Atua, tatou feiloai foi i lenei taeao. Ia, i le tele o feau ma tiute o lenei vaiaso, ia lea ua tatou paia le faaiuga o lenei vaiaso. Ia o lo o malu lalotao ma puipuia pea i le alofa ma le agalelei o le Atua lo outou soifua ma so matou ola. Matou faapai atu ia i paia sa ma faiga, i le tapuaiga mamalu a si o tatou atunuu, ia, tapaau ma aiga, maota e fia ma malae o lo o taputapuai mai ai tapaau ma aiga, ia ae a le nofo a too, ia, faleupolu, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, malo tapuai. Faapena foi faapai atu aufaigaluega totofi a le Atua, ia, i aufaigaluega o lo o nofo tatalo aua le manuia o si o tatou atunuu, ae a le auaunaga a le Malo ma tagata faigaluega uma o lo o fitaituga aua le si o tatou atunuu. Ia faapena foi tapuaiga mau a matua tausi, ia, ma i latou o lo o po le fala, ia, ma tatalo i le Atua ina ia manuia outou faiva ma so matou taumafai. Faapena foi le motu i Sasae, ia, i le faigamalo, paia faale-Ekalesia, ae a paia o le Faleagafulu ma le Motusa, ia matou faapai atu ma faatalofa atu, malo le soifua manuia. Ia, ma so o se Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, ia i le foafoaga alofa a le Atua, faafetai, malo le soifua manuia ia lenei ituaso. Avanoa masani, pei ona silafia, ia, tatou fefaasoaai ai i tulaga foi o taoto ai le galuega fai a le Malo, fuafuaga ia, aua foi le agai i luma, ia mea foi o lo o tutupu, ia, tatou te logologo puialii ai, ia, aua lava le nofo silafia o si o tatou atunuu. Pei ona taumafai atu i le amataga e le i faia le tatou polokalame, taua la outou galuega. O se atunuu e nofo silafia ma ia, manino i lo latou talitonuga mea o lo o tutupu, ia, o se atunuu manuia lena. Faapena le faamoemoe o lenei faigamalo. You know, a well communicated society, ia, o le isi lea pine o le temokalasi. Mea lea e faamalo atu ai le agaga faamalo le au tusitala, ia, e tusa ai o la outou galuega e le faigofie, ia, a o le galuega, ia, e tua i manu ma manuia, ia, pe a lelei faatino. Ia, e le o po foi se lilo i le tulaga i ai, ia, e ao lava o le taumafai, ia, ina ia ave le feau taua aua le manuia lautele o tatou tagata. Ioe, pe ao ona taumafai atu i le aso ma le aso ma le aso, ia, ia faapena. Ia avea le tatou galuega e atagia ai foliga alofa o le Atua. Ua na o ia ai le faamasinoga tonu i mea uma o lo outou fita ma matou taumafai ai. Galuega o lenei vaiaso, ia, e le tele ni tulaga na i ai i totonu o le Kapeneta, pau le itu taua e ao foi ona faamanino, ia, o le tulaga lava pei ona i ai, ia, lo tatou atunuu i suiga o le tau. Pei ona matauina i le amataga foi o lenei vaiaso, tatou alafai mai i le Aso Gafua, ia, tele foi nai timuga ma nai mavai, ia, tulaga faapena, ma o le amataga lena o lenei foi vaitau o timuga. Ia, sa maua ai foi la le feiloaiga ma le Matagaluega Siosiomaga, ia, aemaise le vaai tau, ia, ma tapenapena mo faalavelave faafuasei, ia, po o afa, ia, i latou foi pitolaau ina ia amata i lenei vaiaso po o le vaiaso muamua, ia, le pitolaau faamanatu, faalauiloa, aemaise foi tapenapena, ia, mo le nei amata ia le tatou season lenei e le masani ona tatou tau o le season o afa. Ia, se taimi foi oo mai se lipoti, ia, faasoa atu, ia, aua lava tatou tapenapenaga i lenei foi tausaga a matau i ai, ia, e le o ua le aua o tatou vaaia, ia, aafiaga o suiga o le tau i lo outou soifua ma lo tatou ola. Aemaise foi a oo ina timu, ia ua matua pau lava timuga, tulaga faapena. A oo foi ina la, ia, ua amata ona tau leai se timu, ia ua amata ona mamanu ia lau fanua foi ma eleele, ia aemaise foi ia mea toto. O lona uiga, o lo o tatou ia, o atunuu laiti, ia tele aafiaga ia mai le tulaga o le suiga o le tau. E faapena le sa i luma o le Kapeneta i lenei vaiaso, ia la tatou molimau faamauina ia mo fonotaga a le lalolagi i tulaga lava nei o suiga o le tau po o le UNFCCC o le UNF ia, Convention on Climate Change, UNFCCC. Ia, o lo o i ai le tatou NDC, ia ua NDC lona tolu lenei, ia o lo o ua faamauina ai lo tatou naunautaiga e lagolago i polokalame e faaitiitia ai ia suiga o le tau. Pei lava ona silafia le tulaga o i ai, ia ua tatou matauina le tulaga o i ai le vevela o le lalolagi, ia ma ua i ai le tulaga ina ua siisii pea i luga ia le temperature i le, o lea la o lo o ia aua ne i sili atu ma le 1.5. Ia o mea ai sa gata mai faigamalo talu ai, faaauau mai le uunaia pei o lena tulaga, ia ma le aotelega ia tatou galulue tapenapena. E le gata i tapenapena tatou tagata, tatou infrastructure, aemaise foi tulaga i aoaoga ma le soifua ma le capacity o tatou tagata, ia o tatou tulaga uma nei, ia e tapena ai ia i suiga o le tau po o adaptation measures, ia mo si o tatou atunuu ma nai o tatou tagata. O le mataupu muamua lena, ia ua faamauina le uunaina pea o le galulue soosootauau o lo tatou atunuu lalago i faamoemoe o atunuu o le lalolagi o lo o au lo latou faamoemoe ia ina ia galulue faaitiitia ia suiga ogaoga o i ai le tau i lenei vaitau. O le ia tulaga masani ia o gasegase ia e mo atunuu mamao, e le tele ni gasegase, matauina e le tele ni gasegase i lenei vaiaso, ia faatusa i isi vaiaso, ia ae faatasi ai foi ia ma nisi o le aufaigaluega o malaga atu ia mo a latou trainings ia po o tulaga o malaga, fonotaga, ia pei ona malaga ai nisi o faauluuluga ia ma afioga i Minisita. O le tasi mataupu ia atonu e taua foi i lenei ituaso ia pei ona faafofoga i ai, ia ua amatalia galuega faalauiloa ma galuega fesoasoani ia a lo tatou atunuu ia pei ona i ai ia lapataiga foi i le tulaga o le faamai o le misela. Ia pei ona silafia ia ua i ai lapataiga, ua i ai ia le misela i tatou atumotu tuaoi, ia pei e faapena ona auala atu ai le galuega tapenapena a le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina, Afioga i le Minisita ma Afioga i Fomai, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma le Matagaluega, ia, ina ia tapenapena tatou tagata ina ia puipuia, aemaise lava alo ma fanau, tui puipui, ia, mo le puipui mai i nei faamai. Pei ona silafia, ia, sa i ai lenei faamai ia i tatou i tausaga ua mavae 2019, 2020, ia, aemaise foi ia le Koviti. Ia, o lea ua tatou nofo silafia, ia e le faigofie le oo mai o le tulaga o faamai. O le ala lea e tatou o se galuega soosootauau a le Matagaluega, le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, le Malo, le aufaigaluega a le Malo, aemaise ia le pule mamalu a alii ma faipule e oo lava i le aufaigaluega a le Atua ma le Ekalesia, taua lo tatou puipui ia mai faamai le faamai nei ia e mafai ona lofia ai le soifua aemaise lava i outou alo ma tatou fanau. Ia, o le lipoti mai le falemai i le ta o le 12 nei, sa i ai ia cases 22 sa suspect ia cases o le misela ma ua uma ona fai ai suesuega a fomai ma ua mautinoa ia e negative uma lava cases nei ia i le faamai o le misela. Ia, atonu o lo o faaauau lava ia le tulaga i ai, aemaise foi ia manaomia lava ona faia tui puipui. Manatua foi e lua tui puipui, tui puipui muamua, ia, ma le lua mo tamaiti, mo alo ma fanau, ia, o lo o i ai, ia, aua lava le puipuiga o alo ma fanau. Mo le silafia, atonu e taua, mo le silafia tulaga o lo o i ai le tui puipui o le misela o lo o i ai nei, 73% faitau aofai o alo ma fanau ua maea ona fai tui puipui e lua o le misela, so 73% lona uiga, o lo o i ai lava le 27% lena e tatau ona faatino. E lua tui puipui e tatau ona atoa, le MMR tasi e faatino i le 12 masina le matua, o le alo ma fanau, 12 masina ua tasi le tausaga, ia ma le MMR 2 e faatino i le 15 masina, lona uiga, ia, tausaga ia ma masina e 3, toe fai loa le MMR lona lua. Lona uiga, ia, e ao lava ona faatino ia tui puipui, a 27% ia fai si tele o lena numela o nai outou alo ma tatou fanau. Ia, o le tulaga le aotelega lena, ia ma lenei taeao, ia, pei ona silasila mai o lo o i ai le ula mosooi, ia, sa auai atu ai i le tulaga o le tatalaina o le faamoemoe o le tatou Samoa Tag Association, ia, po o le faalapotopotoga o le tatou taaloga lea o le tag, ia, e tapena ai le latou tapenaga mo le ipu o le lalolagi, ia, i le tausaga fou. I le pei lava ona silafia faamoemoega o le Malo, tatou foi o le atunuu e talenia, ma sa tatou molimauina foi ia le matagofie o le faamoemoe o alo ma fanau, ia, i le Aso Sa na tea nei. Ia, e avea ai lenei avanoa e momoli atu ai le faamalo, ia, a le fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia, aemaise foi le faigamalo, ia, ma si o tatou atunuu, ia, i alo foi ma tama fanau a Samoa, ia, aua le taaloga i le Aso Sa na mavae atu nei. Ia, ia te au lava ia, e le i malolo le tatou au, e le i malolo. Aisea? Seasea oo tatou i mea nei, i le tulaga maualuga lea ua i ai. Ia, o le fiafiaga lena, o le fiafiaga lena. O le mea taua, ia sa maua lo outou fiafia, aemaise sa maua le lagona, ia, o le fia tautua atunuu e ala i le taaloga. Ia, o le mea manaia lena. Ma e i ai foi le naunautaiga, ia, o le pine lenei o ia mea o taaloga. Ia, e oo foi i tatou galuega, o le a le mea e te fai fiafia, fai mo le manuia ma le faagaeetia o tatou tagata, ia, o le taualuga pito sili lea ona taua. O le mea lea, ia, ou te lagona ia te au lava ia ma lau matamata, lagona ai lava le fiafia, faafetai i le Atua, ia, o alo foi ma fanau, ia, i lo latou soifua taumafai. E faapena le naunautaiga o le tatou Samoa Tag ma le faamuamua a le tatou Malo e ala i taaloga. A silasila foi i tulaga ua i ai nisi o tatou taaloga, ia e le o taaloga uma, ia, sa lelei, ia, o lea ua i ai luitau i lenei vaitau. Ia, e faapena le naunautaiga, o le naunautaiga foi lena o le faigamalo, ina uunai ia ma fesoasoani ina ia toe tapue le tulaga o taaloga. E tele vaega e taua ai taaloga, e le gata i le fesootaiga ia po o le social development o tatou tagata, ia o le atinae o le tino ma le mafaufau, ae sili ai, ia, o le tatou nofo fealofani. Pei o le uiga lena e a malolosi foi, ia, ma masani, ia, i le soifua maloloina, ia, mai lava o iti, matutua ane lava, ia, e le o maua i faamai le pipisi pei ona i ai tele i lenei vaitau. Le isi mea taua i lenei mea o taaloga, ia, o le tulaga foi lea o le discipline. Lenei mea o taaloga e le toe taugofie. A oo loa ina oo i le tulaga maualuga pei ona nanau i ai faapolofesa ma taua ia o le discipline, le amio, le koleni ma le tulaga faapena, e mai lava o iti, e oo lava ina avea ma tagata matua ma avea ma faamanuiaga le tulaga o le taleni, o le naunautaiga lena, ma o le naunautaiga foi lena o le tatou faigamalo e naunau ai e tapue ia outou alo ma tatou fanau mai lava o iti, ia, aua e tele manuia i le lumanai, e le gata i le tino, a o le mafaufau, ia, a o lo o taumulimuli ai le alofa taumulimuli o le Atua, ia, i outou alo ma tatou fanau. E momoli atu ai le faamalo, i le tatou Samoa Tag, ia ma faamanuiaga a le tatou Faigamalo, le Afioga i le Palemia ma so matou faatauvaa, ia manuia tapenaga, ia o le aga atu i le tausaga fou, ia i le tatou World Cup. I lenei foi vaiaso sa ou auai atu i le amataga o le vaiaso i le tatalaina o le tatou Sui Alofa 2025, ia po o le polokalame o lo o faipaaga ai le tatou atunuu, le Faigamalo ma le Malo o Saina, auala mai le fesoasoani ia e tau aoao ai le tulaga suisui. E pei ona silafia, ia e le fou i le tatou atunuu lenei mea o le ao o le suisui. Peitai lava ona i ai la aso sa i ai le mea o le home economics i totonu o tatou aoga. Ia, peitai o lenei vaitau ua le o toe maua avanoa. A o le naunautaiga lena o le Faigamalo, a toe maua avanoa nai aoga, ia, o lenei foi mea o suisui, ia, o le taleni, ia, e pei lava o le tagata silafia tusi ata. O nei mea o ofu, ia, eseese solo fashion, ia, o i ina o lo o aumai ai le taleni a le Atua e ala i le ma faaaogaina o le mafaufau, ia, i ituaiga taleni suisuiga, ia, e aoga foi mea lea. Ia, faamalo atu ai, faafetai i le Malo o Saina, fesoasoani mai foi e ala i lea polokalame taua, maua ai agavaa o tinā ma tamaitai, ia, e le gata i fanau, ia, aemaise foi tinā matutua o lo o nofo fale, ia maua foi nisi avanoa aua atinae o aiga. Po anapo sa auai atu ai foi le faamanatuina ia, o le aso soifua o le afioga i le lana Haiestete, ia le afioga i le Tupu o le Malo Peretania, ia, i le po anapo, 77 ona tausaga. Ia, pei lava ona silafia, ia, tele tausaga sa tatou i ai i lalo o pulega a Niu Sila, e oo lava i le oo mai o le talalelei, ia, na auala mai foi i Malo Peretania i ona misionare. Ia, lea sa tatou molimauina uma le tausaga talu ai, 2024, ia, i le faatino mai nei o le fono a Taitai o Malo, ia, o le Taupulega, ia, o lo o faauluulu i lana Afioga, ia, i le Tupu, ia, ia King Charles III. O le mea lea, ia, moomooga alofa, o lo fai ma fofoga taumolimoli o le tatou atunuu, ia manuia le nofoaiga a lana Afioga i le Tupu. Ia, pei o le aotelega lena o lenei vaiaso i ona tala, ia, ma galuega faatino, ia, aua le faamoemoe o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tele atu i lau Afioga mo le folasaga matagofie i lenei foi aoauli i le tatou feiloaiga. Ae ou te fia fesili atu i le mataupu muamua i le tapenaga mo suiga matuia o le tau, aemaise o lenei vaitau ua tatou i ai, le vaitau susū po o le vaitau afa. Lau Afioga, a o tatou i ai i tapenapenaga, lea ua tatou molimauina foi isi atunuu ua aafia i le maemaea o mo mea o afā ma tulaga faapena. Ia pei lava o le laupepa le le tafiga o latou fale ma mea e nofo ai. Po o le a se silasila foi lea a le tatou Malo e ala tauala atu i Matagaluega i le tulaga foi lea o le toe faamalosia o alafua foi ia e fausia ai maota ma laoa ina ia mauaa a o tatou alo atu i lenei vaitau aua la le puipuia o tatou tagata mai tulaga faapenei. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. Faafetai. Ia, atonu e, faafetai mo le faafesili, atonu e taua foi le tulaga o i ai. Ia, i lenei foi vaitau ma lo tatou matau foi, ia, i le lofia ai o le tele o vaega o atunuu, le gata i si o tatou atunuu, faapena foi isi atunuu o le lalolagi a matau i ai, e fai lava si ogaoga o le tulaga ua i ai. Ia, ona la o vaega na, pei ona saunoa i ai, ia, o suiga uma ia o le tau, pei lava ona lapataia mai i tausaga tele ua tuanai ma ua oo i le vaitau e ua siitii i luga le vevela, ae a oo ina timu, e matua timu, ae a oo ina malulu, ia e ogaoga foi le tulaga e i ai le malulu. Ia o suiga na o le tau. Mai lea taimi i lea taimi, ia e tapena ai foi fuafuaga, e tai pei o le mea ua saunoa ai i le tulaga o le tapenaina o alafua, faiga faavae ma tulaga i ai. Ia, ua faamauina le tulaga i ai, o le taimi mulimuli o lo o i ai tonu le tatou building code, pe a faapea o le faataitaiga, ia, o le 2017. Peitai me o lo o i ai lava le avanoa e toe review ai every 10 pe every 20 years, ia e fua lava i suiga nei. Ia, o le mea muamua lena. E i ai foi le itu taua e silasila i ai. Pe o le isi lea vaega e taua ai ia tapenaga talafeagai o le mea e tatau ona i ai outou maota ma o tatou laoa, fale. Pei ona silafia, ia, o le isi lea matafaioi o le Matagaluega o Galuega, ina ia fuafua tatau le tulaga i ai. Tele foi o tatou, ia, se matau foi, tele foi o le tulaga na i ai, tele na fau o tatou fale, latalata i le sami, latalata i vaitafe, tulaga faapena. Ia, o tulaga lea ua i ai. Pei o le galuega tele lea a le tatou a le PUMA, Planning and Urban Management Agency, i ai le fuafuaga tatau lana zoning. O lo o i ai lava la ia eleele foi na e flood plains foi ia, ia e le o le fautuaina le fau latalata i ai, aemaise lava tulaga o faleaoga, fale community hall, community places foi ia, e le o lo o ia taatia fuafuaga na. Ma o lo o mataituina foi ia le tulaga lena ina ia mulimulitaia. Peitai, tele o tatou, ia, faatoa faanoi mulimuli a ua uma ona fai le fale. Ia, o le isi lava lea tau taua lea o le faatupu manatu o le fesili, ia, e auala atu ai, ia, tautuana lena vaega. O lo o i ai Tulafono, ia, ona la o alafua ia pei ona e saunoa. O nei foi alafua e sau ma le tau. E le taugofie, e le taugofie le tulaga e o lona faatinoga ma le tulaga i ai. A o le naunautaiga lena ina ia tapena lelei nai o tatou tagata. I le faaiuga ai o le faauma ai se tala, o le tali lea o le atinae. A oo ina tatou atinae, a silasila foi i ai o le mea sa i ai atinae, sa leai ni atinae, sa na o le laau lava ma le vao. A oo la ina utufia le palapala, seasea i ai se overflow ma tafe. E tu ai loa le auala, tu ai le sima, kava i le fale, mea uma. Ia, ua vave loa la le sau o le overflow. Ia pei o le tulaga lena. Ia, o le tali lena o le atinae. Tele tamaoaiga, o lea ua tatou vaai nei aso, ua tele le fale. Ia, o le isi lea mea e i ai. Ia, o lo o taumafai lava la e fai ituaiga faiga foi lele ina ia aua ne i ufitia pea i sima ma apa mea na, ae i ai ala aua le pea soio foi lele e utufia pea, ia, e faaitiitia ai le overflow lea. Ia pei o tulaga faapena, ia, e ao ai ona tapenapena lelei, ia, faiga faavae mo le agai i le lumanai. Faafetai. Lau Afioga o le mataupu lea i le le misela faamolemole. So o le 27% lea o fanau e le i faia tui puipui po o fanau e le i maea tui puipui tasi po o tui puipui lona. E mafai ona faamanino faamolemole? Ia, malo, faafetai. Faafetai le uia. Le o tago toe faitau le itu le tulaga o le tui puipui o le misela o lo o i ai nei. 73% le faitau aofai o alo ma fanau ua maea ona fai tui puipui e lua o le misela. At the 27% level, faamolemole. O fanau na e le i atoa tui puipui o Ia, pei o le tulaga lena, o le 73% ua maea. 27 e mafai e le i maea le lua, pe lona uiga ai le tasi o a leai. Fanau, fanau la ia sa suspected e toa 20 le ua uma ona fai ia, ua uma confirm e le i, e le o aafia i le misela. Ia. Sa taofia o le a le umi sa. Ia, mo le silafia e 22 suspected cases o misela ua uma ona fai suesuega fomai ma ua faamautinoa e negative uma lava cases nei. Faamolemole. Tatou ma'i e ave i fafo lau Afioga, e fia ma'i a o a ma'i e ave i fafo? O ai ituaiga o ma'i gasegase? Ia, lau Afioga, o le tele lava o gasegase o lo o ave i fafo pe a ona silafia, gasegase e le mafai ona togafitia i inei. O lo o faamoemoe foi lava le faaiuga a le Kapeneta i le fautuaga e tuuina mai, ia, i le tatou OVT, ia, i gasegase o lo o mafai ona togafitia i inei, ia, o lo o mafai lava ona faatino i inei. O i latou la e le o mafai, ia, o gasegase ia o lo o avatu i fafo, ia, ona o le tulaga pei ona silafia, e le o mafai ona togafitia i inei. O a tonu gasegase, po o ni kanesa, ma'i o le fatu, ia, po o nisi gasegase eseese. Ia pei o le a talanoa i gasegase details o le gasegase, ia pei o le uiga lena. Ae le o silafia, e le o mafai ona fai i inei tatou kanesa, e le o mafai ona fai i inei, ma'i fatu e faapena, ia e le o mafai ona fai i inei. Ia, pei o le aotelega lena. E toafia la gasegase lau Afioga? O lau Afioga i lenei vaiaso, e le o mautinoa le aofai, ae le, a le o le 4 o le 5. O le mea foi, ia, sisi o le 4 i le 5 o lea ua approve. E le faapea ua mautinoa ua oo, a o lea ua talia e le Malo ia le faatinoga, le ui atu i le tatou overseas treatment scheme, ua talia. O le o la ma le le i o, ia o le galuega lena o lo o galulue ai le aufaigaluega, ae pau lava e fa, e lima lea ua faapea e lima lea ua talia. Ia, ona o le tulaga lena o le matafaioi a le Malo, saili togafiti, ia ona o lo o i ai le tulaga o le soifua ma le ola o nai o tatou tagata, taua. Ia, ma le agaga faaaloalo. O le scheme lea o le avea o tatou ma'i i fafo, o lea e faaauau e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia le system lea sa sau ai ma isi faigamalo, o le totogi na o le togafitiga o le gasegase, ae totogi le isi afa o le pasese e le aiga ma le tagata e alu, e totogi ai ia le pasese. O le mea la lea e tau fesili atu ai, o i ai se outou fuafuaga i la outou Malo fou lea ua see mai, ina ia fai ni suiga, aua o tatou aiga nei lea o atu faamautu i o tatou tauaiga i Niu Sila. O le soifuaga foi i Niu Sila, e faamoemoe i tupe i aso uma. Pe o tau silasila e tau fai se aiaiga fou e ave ai se tupe fesoasoani e tausia ai le gasegase ma le tagata lea i o i le aiga lea i Niu Sila. Ia, ua faamauina lou finagalo, o lea o le a silasila i ai. Ia, matou te le, o le aotelega lava ia, ua saili togafiti. A o le puipuiga, o le galuega taua lena. Ina ne i o tatou silasila tele i le tulaga lena, a o le galuega puipui, silasila i ai, ia, ua tele tausaga, tele tausaga. O mea ai o mea, mea i aisa lea, lea tatou te, e oo lava i oloa ia o lo o fua ai le tatou tamaoaiga, le pusamoa. Ia, o lea e tele foi tala salatua i le tulaga o pusamoa. A o nai mea ai aisa na, ia, o le lea e oo mai ai le le taua tele ai le tulaga o faamai. Ia, a o le naunautaiga lava ia o le faigamalo i lenei taimi, ia o le puipuiga, puipuiga. Aisea? E tupu pea, tupu pea tulaga o le faamai. Ma o le naunautaiga, ia, o lapataiga lava ia ua leva ona faatino mai e le Matagaluega, ia, mai tausaga e tele, faaitiitia le tino puta, ia, o le mai suka ma le toto maualuga, ia, aemaise lava le mai suka e tupu ai le tele o isi faamai, e oo lava i le mai gugu, ia, tulaga, tele foi soifua maumau, ia, maliliu laiti, tulou, ia, ona o le faatamala i le tulaga. A o le tapenaga a le faigamalo, toe tapue mai se augatupulaga fou, ia, i se tulaga e soifua maloloina. Ia, e le e se galuega e fai i se tausaga se tasi, pe lua. E oo foi la i le mea lea e tau faasoa atu ai i suiga ia e aumai lea e saunoa i ai lau Afioga, ia o lea ona maioio, tilotilo lelei ai i aafiaga lelei, tulaga e ono aafia ai ia tapenaga a le Malo ma ana faiga faavae, aemaise foi Tulafono. Aemaise foi Tulafono. Ia, pei o le aotelega lena, e le faigofie. A ua faamauina, ia, aua tapenaga talafeagai, ia, mo le lelei o nai o tatou tagata. Toe tasi lava lau fesili i tatou gasegase ia e ave i fafo. O lea sa i ai fuafuaga mai le Malo talu ai i le scheme lea e faaaoga ai le aufaisaofaga a le NPF e fesoasoani ai la se tupe foi lea e totogi e fai se scheme foi lea o le medical insurance. O lea e taoto le lipoti a le Komiti lena i la outou Kapeneta mai le isi Kapeneta tausi sa i ai. O le a sa outou silasila i le taimi lenei e faaauau le medical insurance scheme lea faapea e faaaoga i ai le aufaisaofaga a le NPF ma tatala lautele i tua? Ia, faafetai. Atonu e pei lava ona ou taumafai atu i le aotelega o le tatou fonotaga talu ai, o galuega ia, ia o lo o taoto i le Minisita o le Soifua Maloloina, aemaise le Minisita o Tupe o lo o i ai le NPF. O i ina e aumai ai le mataupu i totonu. Ia, a silasila la le Afioga i le Minisita e talafeagai, o le mea lelei, ia, o le mea e tatau ona fai. Ae pei o lena, ina ne i maoluga sau tala, o au ia na o le sui taumafai. A e le o ia te au foi le tofiga Palemia, se i afio mai le Afioga i le Palemia. A o le tulaga o taoto ai, ia, o le taoto i le Afioga i le Minisita o lo o gafa ma le vaega lea. Ia, i lona lava finagalo, e toe aumai i luma o le Kapeneta. A aumai i luma o le Kapeneta talanoaina, ia ona tatou faasoa ai foi lea. Pei o le agaga lena, ia, matou te tolaulauina atu tulaga ua oo i ai tapenaga. O isi mea i luma atu, i tua atu o faiga faavae na sa i ai, a o lo o fai faumālie le tatou. Atonu se taimi o lenei tausaga po o lenei 5 tausaga. Faafetai mo lou avanoa. Lau Afioga, le fesili atu i le mataupu muamua i le tulaga o le tau. Ia, talu ai ona o lenei vaitau foi o le malosi foi o le tekonolosi, ia, e i ai lava le taimi e faaletonu ai foi ma faaleaogaina ai ia tomai foi i tau masini nei o po. Ae pe o i ai se silasila foi lea a le tatou Malo i le tulaga o le tomai tuufaasolo a i nai o tatou tuaa foi i le tulaga lea o le o le i tulaga ia e mafai ona latou mataitu ai ia le tau i lea taimi ma lea taimi. Ona o se tasi lea o vaega o lo o taumafai ai ia le siosiomaga a le Pasefika ina ia toe toe fafagu mai ia tomai tuufaasolo i totonu o atunuu taitasi o le Pasefika. Ia ae mo Samoa lava ia, po o i ai se silasila foi lea e mafai ona i le tulaga i aoaoga foi lea mo nai fanau. Ia aua o le tele o tomai ua ua amata ona le le mau iloa i lenei taimi. Ia ua tau aumina maua atu lau Afioga. Faafetai, taua ia o le fesili. Masalo tatou polokalame i le la masina sa fesili ai ia tatou tusitala i le vaa foi lea na alu atu i Poutasi. O na vaa o lo o faaaoga le tomai la lea e te saunoa ai, traditional knowledge foi ia ma ia o tatou lea sa tau e tagata i aso ia o navigators. O tagata Samoa pe a o le Samoa o le ogatotonu. Ioe, folau i matu, tatou tagata toe folau i lalo i Aotearoa. Ia, peitai ina ua ua le o toe i ai se fiafia ia i tatou e fai lena faiva. Aisea, o lea ua tatou into uma, ua tatou fesootai lalalata i le galuega a faisoo nei o le tupe vave mai nei. Ua le o toe i ai se fiafia i le, i le, i le, i le tulaga lea, i le folau. E oo foi lava i lenei vaitau. A tatou faalogo lava i tala i le fia omai o Tonga ma le omai o Fiti, o atu foi, peitai ua le oo mai o lenei vaitau, ia ua fai tuaoi o va atunuu. Ia ua faigata loa la ia tulaga na, ona toe tapue tomai na ma vaega na. Peitai, ia, lea ua e saunoa i ai, ia e taua, taua. Taua le, le tulaga lena. Peitai, i oo foi nei aso, tatou feiloai i le telefoni ua i le GPS. O le fesili, e toe aoga? Ah, ia te au e aoga. Leaga e i ai le taimi, ia, lea tatou vaai foi i mea o a foi o le mea, i latou e o i le i vaa faafi. Faafetai ua le seasea koe i se vaa fagota e le iloa i nei aso. A o mea na sa aoga. Ia e ao, e mamafa le vaa e le mafai ona alu. Ia pei o nisi ia vaega e toe tilotilo lelei i ai i tatou metotia e faaaoga i tatou fagotaga, ma tulaga faapena. Ia ua ese nei aso, taua le tupe, taua le tele o le i'a, taua le... Ia o aso la nai toeaiina, ia o le vaa tuli atu lava, ae mafai ona alo, ia po o fea foi le mea o oo i ai, ia e mafai lava ona faatino. Ae o le naunau toe tapena aoga i le tulaga lea, e taua. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele lava Sefseli o le misela. Lea ua taoto ia, faafetai lea ua taoto ia taiala foi ia soifua maloloina mo i latou o tatou tagata e malaga mai. O lea la tatou oo i le vaitau e saputu ai le faimalaga mai nai o tatou tagata mai fafo i Samoa. E o i ai se tapenaga foi lea e tulituliloa ai ia i latou e leai si taiala lea, a o lea ua i inei ia se tasi o tatou aiga. Mulimuli ane ua iloa ai auga o le amata ona iloa auga ia e fesootai agai i Niu. O le a se auala e mafai ai ona mataitu e le soifua maloloina e tuituiloa i latou ia ina ia mautinoa e malupuipuia le tatou atunuu i le ono sao mai o le misela i taimi tumutumu la i ai ma le faaaloalo tele. Faafetai. Ia, faamalo, faafetai taua ia le fesili. Pei ona taumafai atu i le faatomuaga o le tatou faamai, ia, lea sa i nei le misela i le 2019, 2020, ia ua foi ina oo mai le Koviti. Ia, ae amuia le tulaga ua i ai tatou falemai foi, ia i latou o feagai ma galuega, that we have already came through that period. O la foi la ua nofo ilo ai tatou Matagaluega i faatinoga. E le o po foi se lilo sa i o foi i le falemai, sa i ai foi suesuega masani. Atonu o lea ua, o lo o taatia ai i le galuega a le Matagaluega, pe ona aumai le lapataiga a le Matagaluega, o lo o nofo ilo foi latou i le tulaga i ai i le faatinoga o le latou galuega. Ia, le gata i le galuega pei ona faatino i latou borders, ia oo foi i le tapenaga i gauta i le falemai. Ia, aua o lo o i totonu lava o le pepa foi lele, tulaga masani. Ia, pe o tau maua oe i se tale, po o se tulaga faapena. Ia, I think e i ai le alertness i ina i le tulaga lena. A ua uma ona tatou faatino. Ae le o tuua ai le galuega faufautua a le Kapeneta, ia, ma le lagolagotua i le galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ina ia mataitu pea ia ma silasila totoa ia i tulaga aua lava le puipuiga o si o tatou atunuu. Mo le faaaogaina o le taimi i le soifua maloloina i le tele o mau faamai, pe le o silasila le Matagaluega o Soifua Maloloina i taumafa nei o lo o aua o lea e siaki uma soifua maloloina, faleaiga ma mea faapena ua tatou malamalama i Tulafono ma taiala. Ae matauina foi lele, tulou lava foi ia i latou o lo o faamataina lea ia mea o le palolo i mea o fagu ia e tuuina ma faatauina ai. Ia, e le o se tulaga sa matauina foi lele, e foliga e le soifua maloloina ia mea, ia foliga o fagu nei e tuu ai taumafa. O le a se vaavaai a le Matagaluega i lona foi vaega ia ina ia i lalo uma o le puipuiga o le soifua maloloina ma le fono taumafa o le atunuu ma le faaaloalo tele. Ia, faafetai. Atonu e taua le faafesili ma le agai i le lumanai. Ia, e taua foi le tulaga ua saunoa i ai i galuega faatino ma ua faamauina. Ia te au lava ia ua faamauina, ia, e silasila i ai ma le fautuaga. Peitai, ia e i ai foi le tulaga popole i lena vaega. Leaga a over regulated foi mea, ua leai se saolotoga o tatou tagata. A o lo o taoto i le faamaoni. Faamaoni e tapena mama mea uma e aua le fofoga taumafa o tatou tagata. O le isi lea mea ua oo ina saili le tupe, faatuatuanai le faamaoni. Tuanai le faamaoni. A o le faamaoni lena e sau ai le vaega lea. Aua a au loa la le Malo e faatulafono mea uma, ia, ona ta popole foi lea i le tulaga i ai. A o le naunautaiga la, aemaise lava la le gasolo mai o tagata pei ona saunoa i le tapenaga o tatou fale mo suiga o le tau, tulaga faapena, mea e tatau ona, ia, o le a ua silasila i lenei vaitau, e alu atu loa le Tulafono a le PUMA, tetee tagata. A o le, ia, na amata loa ona pei o le a o e fai i tai o i le faamasinoga le taunuuga. A o le tala lea, o tatou Samoa, o lou tuaoi lava lea, aemaise tua, e uma lava le olaga nei o lou tuaoi. A lua misa nei ma lua i le faamasinoga, e le mafai ona lua toe fealofani. E pei o le agaga lena. A ova tulafono loa foi le mea, ua leai se tatou va tapuia. Ioe, a o le faamaoni lea lea e tatalo atu ai, ia, e oo lava i tunoa ma le tapenaga o mea taumafa a alo ma fanau a aiga, tautuana, tautuana ina ia mama aua le soifua manuia i outou alo ma tatou fanau ma o tatou tagata. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, leai e le itiiti le taua. Faamalie atu foi i le tatou aiga Tusitala. A lea ua matauina, ia, le filemu ma le toafilemu i lea aso ma lea aso. A omai foi e avatu, e avatu tapena. O le agaga lena. Ioe, le agaga lena. Mea lea, faafetai. Ioe, o le tatou galue faapena, tatou te feoeoea'i, ia, aua le manuia o si o tatou atunuu. O le mea lea faafetai, faafetai le la outou galuega faatino, ia taumafai atu foi ia le Afioga ia Nanai ma so matou vaivai, ia e faaleo le afioga le tofa momoli a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia aua galuega fai ia si o tatou atunuu. Ia faapena ona matou faafetai atu le tapuaiga mau a si o tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, aemaise foi ia alo ma fanau o lo o feagai ma aoga ma suega i lenei vaitau, ia manuia outou faiva. Tapuaiga a le aufaigaluega a le Atua ma o tatou tama ma tina matutua, tatalo aua Samoa ma tatou galuega faatino, ia e maua lo outou malosi, viia le Atua ia i lo outou la outou tapuaiga. O le matou taumafai atu lea, manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso ia ma le tatou atunuu. Soifua ma ia manuia.